Fkiɣ-am iẓri-w a wi tzemreɣ ad t-sebleɣ fell-am. Fkiɣ-am iẓri-w a wi tzemreɣ ad t-sebleɣ fell-am. Ma tebɣiḍ s rrṣaṣ, meḥq-it ahat ay d-yas naddam. Ma tebɣiḍ s rrṣaṣ, meḥq-it ahat ay d-yas naddam. Rnu a lebḥer ḍegger-it, ad ifug fell-i neẓman. Xas a lebḥer ḍegger-it, ad ifug fell-i neẓman. Fkiɣ-am iẓri-w awi-t. Lamun ili, lamun ili كرهوا بلادي، قالوا لي وش عجبك فيها؟ Lamun ili كرهوا بلادي، قالوا لي وش عجبك فيها؟ جاوبت اللي جهلوا صغري، خذوا عيني وتشوفوا بيها. جاوبت اللي جهلوا صغري، خذوا عيني وتشوفوا بيها. Way, Sidi Lḥakem, azul fell-ak. Azul fell-ak ay aqeddac. Labas? Labas, aql-ik ad tettwayeḍ. Aha, ḍur tura ad k-nwali cwiya, a sidi. Acu ara nḍur, wala setḥaɣ, ad ken-nqabiɣ akk, setḥaɣ. Ah, atan daɣen. Ɣef wacu tsetḥaḍ? Tusiḍ-d troisième, quand même. Terbiḥeḍ ara, mi tesɛiḍ médaille bronzée. Wala akk akken ɣer setḥaɣ, akkagi setḥaɣ nqabiɣ agdud-iw, akkagi s wudem-agi, wala ɣer setḥaɣ. Xaṭi, mazal, mazal lxir. Atan ceggɛen-iyi-d ar ɣur-k. Justement, ouais. Yeɛni, icebba-k Rebbi teǧǧayeḍ, yeɛni, illa kra d-iṣaḥen a wigad-agi i yeṭṭfen tamurt am turet gar yemcac? Ha? Justement, keččini ur bɣin ara ad k-serrḥen. Wi aql-in dagi nekk ad k-ɛawneɣ. Acu i k-d-nnan? Nnan-ak-d, ilaq lḥiwar ikudek, u ilaq ad négocier. Lḥiwar. Ad négocier. Asmi sliɣ s ṣṣeḥḥa-w, libre. S tezmert-iw. Ur yettawim ara lḥiwar. Tura makka, tura makka ɛyiɣ di ṣṣeḥḥa. Ggriɣ-d s yiwet tiṭ. Ad ḥiwreɣ, ad négocier s yiwet tiṭ. Yeɛni tebɣiḍ ad ttwakellxeɣ direct? Tefkiḍ afus deg yiwet keččini? Ha? D acu k-yuɣen? Tefkiḍ afus deg-i? D udem swayes ad négocier wagi? Snat wallen déjà ttkellixen-iyi, ad ruḥeɣ s yiwet tiṭ, iban-iyi kellxen à l'avance. A Sidi Lḥakem, tbeddleḍ akk. Acu yuɣen? Tbeddleḍ akk. Acu yuɣen? Ina ẓriɣ belli si le seul lḥakem i d-itteffɣen ɣer tmarca akked wegdud. Siwa nekk i d-itteffɣen ɣer tmarca akked zun, muqel acu ixedmen. Safi keččini akka, akka. Nekkini nniɣ-ak tekkiɣ seg wegdud, wa d uɣayeɣ s agdud. Lmuhim kan atan ceggɛen-iyi-d, nnan-iyi-d ruḥ ar ɣur-s, ilaq ad négocier, ahat tura ma tesɛiḍ ccuruṭ neɣ akka, nekkini ad sen-awiɣ lmessage. Justement, sɛiɣ kra n ccuruṭ. Ma tebɣam ad tnégociem akked-i, ad kecmeɣ akked-wen, ilaq ad d-terrem akk iẓri i widak-agi i tesseblisem, ad sen-d-terrem akk tiṭ-nsen, d'origine. Ah! A Sidi Lḥakem, llan ccuruṭ, llan ccuruṭ. Amek i s-d-terreḍ iẓri, iruḥ dayen, truḥ tiṭ, amek i s-d-terreḍ iẓri? Safi, kenwi tessnem kan ad tawim, ur d-ttarram ara. Safi, iruḥ, iruḥ ugad-agi, dayen. On peut rien faire pour eux. Ah, nekkni nettvizi. Nettvizi mliḥ. Safi, acu tzemrem ad sen-txedmem? Nezmer ad ten-ndawi, nezmer ad sen-nexdem nnwaḍer, cwiya l'esthétique, mais bac ad s-d-nerr iẓri, tagi d lmuɛǧiza, a Sidi Lḥakem. Lmuhim, la prise en charge totale. Totale. Rnut, ad s-d-terrem iẓri-ines i Ṭayeb Ibrahim. Ah! Ṭayeb Ibrahim akken i d-yekker, akken i t-id-ixleq Rebbi. Amek dɣa d-, mačči kenwi i t-iwten daɣen? Ah, mačči d nekkni, xaṭi. Ah, nekkni nesɛa la liste, Ṭayeb Ibrahim ulac. Ṭayeb Ibrahim toujours ttwaliɣ-t vendredi, chaque mardi, yettmarci l'échelle nationale, internationale même, dagi di Fransa waya, ad d-tiniḍ belli kenwi mačči kenwi i t-isderɣiyen. Mačči d nekkni, yeɛṭih ṣṣeḥḥa mi ileḥḥu, mais mačči d nekkni i s-yekksen iẓri-s. Lmuhim, d kunwi neɣ mačči d kunwi, c'est normal, a remarque, akka i d-ikker. Ikker-d kan i waya d udmawen-nwen, idderɣel. Il préfère ad idderɣel akk i wayi. D acu ara k-d-iniɣ? Ruḥ in-asen belli ilaq ad d-terrem iẓri i widak akk yedderɣlen à l'échelle internationale. D kunwi neɣ mačči d kunwi? Yewɛer ccerṭ-agi. Tis snat. Kul yiwen uzzayri ad s-d-tefkem 1000 milliards de dollars. Arǧu Sidi Lḥakem, nekkini usiɣ-d bac ad k-nerr ministre neɣ sous-ministre, ur d-usiɣ ara ɣef idrimen, nekkini idrimen xaṭini. Mačči d keččini? Ah, xaṭini. Siweḍ-asen axbir-agi, ihi. D'accord. Voilà. Tanemmirt-inek. Acu k-yewwin ar lḥirak a Sidi Lḥakem? Acu yewwin, acu yewwin, acu yewwin, acu yewwin. Et voilà, wagi d le clip n Sobsi, azul fell-ak a Sobsi. Azul a Ṛṛayes. Ça va, labas, bien? Ça va très, très bien. Keččini mazal-ik di l'opposition waqila. Tettedduḍ ara négociation. Akka, akka. Ad tbalansiḍ i keččini. Anṣuf yes-k a Subsi. Allah yesselmek, saɛid. Tanemmirt ɣef wayen txeddmeḍ, ɣef wayen tqeddceḍ ɣef tugdut et tout. Tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ ansi d-yekka wawal-agi n Subsi? Subsi? Bon, Subsi, xedmeɣ un jumelage entre isem-iw akked avant, parce que j'étais là, xedmeɣ les études en psychologie. Xedmeɣ Sofiane, psy, psychologie. Yuska-yi-d yeshel. C'est facile à retenir. Après, txeddmeḍ di le rap, l'opposition. Swaswa. Est-ce que ça, on peut soigner avec le rap? Ça dépend. Soulager. Ça dépend. Voilà, ça peut soulager, mais soigner, non, non. Oh, déjà, ça soulage l'artiste quand tu écris sur quelque chose et qui touche, ça te permet d'extérioriser, mais nniḍen zeɛma tdawiḍ ḥaǧa, non. Eh, voilà, mačči wagi. Donc, Subsi, ass-agi, ur k-id-invitiɣ ara, c'est-à-dire, entre guillemets, la première cause principale, ur k-id-invitiɣ, mačči en tant que rappeur, déjà, ssneɣ-k en tant que rappeur, mais pour-k-id beaucoup plus pour autre chose, parce que aql-ik txedmeḍ yiwet l'action, akken qqaren, ack-itt teɛǧeb-iyi, mačči d kra, d tinna d'ailleurs swayes k-id-ninviti ar dagi, ça fait plaisir, akken neǧmeɛ wacu ɣef d keččini ara ɣ-d-ihedren ɣef l'action-agi. Déjà, premièrement, Mexluf, je tenais, en antenne, à te remercier. Déjà, mi d-contacter, ça m'a fait vraiment plaisir. T'as été touché par le geste-agi, comme beaucoup d'Algériens. D'ailleurs, j'ai eu un soutien incroyable. Voilà, tagi, c'est démarré, amek nettwali tura di tmurt, il y a des blessés, bizarrement, il y a les blessés de l'œil. Umbeɛd, ça a touché un voisin. Un voisin, moi, c'est Anis. Isem-is Anis. Anis Meziane. Anis, Mojouif, Anis. Anis n Draɛ Mirabeau, Draɛ Ben Xedda. Draɛ Lmizan, ṣaḥ. Voilà. Non, Draɛ Ben Xedda. Draɛ Ben Xedda. Draɛ Ben Xedda. Mirabeau. Voilà, anciennement Mirabeau. Voilà, ils m'ont envoyé ces photos, voilà, d lǧar-iw, d ḥbib, ça m'a touché. Umbeɛd, ttekleɣ ɣef Rebbi, xedmeɣ, j'ai commencé à xedmeɣ une cagnotte déjà pour lui récolter de l'argent, parce que yeḥwaǧ idrimen. Umbeɛd, de fil en aiguille, ttcontactin-iyi des gens qui sont dans le domaine médical et tout. Ils ont proposé leur aide. Lḥemdulillah, atan tura nessaweḍ, newwi-as-d un rendez-vous bac ad d-yas dagi Fransa. Tura nessaram kan le visa, ils vont pas le, ttɛeṭṭilen ara le visa bac ad d-yas au plus tôt possible. Ad nruḥ yiwet yiwet kan. Anis, ad teqqareḍ d lǧar, donc. Acḥal n sna di ɛemr-is, ma ulac aɣilif? Yesɛa 22 ans. 22 ans. 22 ans, meẓẓi. Fleur d'âge, wwin-as-t-id. Meẓẓi mliḥ. Matalan ad nxemmem une cagnotte, nezmer ad d-nini acḥal tjemɛem akka, ma ulac aɣilif, si c'est pas indiscret. Bon, non, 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 puisqu'elle est visible sur Internet, on est normalement à 8478, 75, je me rappelle pas bien. Ayen akken ixuṣṣen, nekk ad t-id-rnun tura. Inchallah, tu es obligé. Au moins pour arrondir les chiffres. Au moins. Tura, tura. Ça fait plaisir, juste après. Ouais. Pour arrondir les chiffres, ça fait plaisir, akken qqaren. Donc, tenniḍ-d même tcontactim les cliniques dagi. Ouais. Les cliniques, donc pour la clinique, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Tura newwi-as-d un rendez-vous pour faire les soins nécessaires au début. Après, au fur et à mesure, c'est les médecins i d-yinin acu t-yuɣen, l'action entamée après. Est-ce qu'il va faire une opération? Est-ce que... Après, c'est à déterminer, voilà. Donc, atan akka wen-d-nenna, ihi, la clinique, il n'y a pas de problème. Idrimen, d lɣaci i d-yejmaɛen, akka d imeɣban, akka am nekni, d iɣriben, d l'ayadi lxariǧiya. Ma ulac aɣilif, on lance un appel aux autorités soi-disant compétentes, ur ttblokit ara lviza uqcic-agi, parce que c'est une question de vie aussi. Exactement. Yeḥwaǧ tiṭ-agi-ines, ma ulac aɣilif, fket-as-d lviza. D ayagi netta iruḥ ad idemandi lviza, fket-as-d lviza bac ad iruḥ ad idawi dagi. Tewtem-t d ccɣel, maɛlic, mais voilà, fket-as-d lviza. Acḥal i yellan à peu près dans le même cas, netta? Justement, faut juste rappeler que Anis, malheureusement, atan ara weḥd-s, llan d'autres blessés pareil aussi, deg tiṭ. Bon, d'après acu nettwali sur Facebook, les pages Facebook, yella waḥed une dizaine. D ayen nwala, ayen neẓra. Voilà, wigad-nni, même j'ai entendu bdan xeddmen des petites cagnottes par-ci par-là. Voilà, toujours afus deg ufus, a Mexluf, on va les aider, inchallah. J'ai vu plusieurs cagnottes, wa yiwet dépassé 23 000 euros, wa tayeḍ akkagi keččini 8 000 et quelques euros, wa tayeḍ qui vient de décoller. Il y a plusieurs cagnottes en ligne, donc on vous demande à les aider tout simplement. Ama widak i yellan di Fransa, di Canada, un peu partout dans le monde, parce que aṭas les cas i yellan, une dizaine, à travers trois wilayas déjà, à ma connaissance, Bgayet, Tizi Ouzou, Tubiret normalement, après balak llan les cas nniḍen, anda nniḍen ur neẓri ara, mais acu yeswehmen kini, pourquoi di tiṭ ikul? Wagi mačči d lekdeb, c'est pas, il y a que le tireur d'élite qui peut viser de cette manière. C'est pas n'importe lequel d-yawin. Parce que yakk tiṭ, lukan deg idmaren, iḍarren, tout, d-nini c'est des accidents. Voilà. Après, normalement, lacrymogène kkaten-tt medden s igenni pour disperser, pour dissuader les gens, mais bac ad tviziḍ. La même les balles à blanc, waqila, apparemment. D'après acu nwala, swaswa. Yella wanect-agi. Mais bon. Wa ten-id-ihdu Rebbi akkagi, voilà, akka d-nenna une dizaine à travers trois wilayas. Llan les blessés anda nniḍen, ama di Wehran, ama anda nniḍen, tmura nniḍen, mais mačči deg wallen, c'est-à-dire, tagi n wallen, c'est spécifique à la région n Leqbayel. Malheureusement, ceci dit, nous sommes solidaires à l'échelle nationale, ama widak i yellan dagi. Donc, pour la cagnotte-agi d-nni, aɛṭak ṣṣeḥḥa, tanemmirt-inek. D'ailleurs, on vous encourage, wigad i iwalan tura, amek i tsemmaḍ la cagnotte, ma ulac uɣilif, puisque Semmaɣ-as Tous unis pour Anis. Voilà. Tous unis pour Anis, voilà, ma tufam-tt sur Leetchi. Leetchi, donc, ad d-ɛawnen, ma ulac uɣilif. C'est une question de vie, aytmaten, parce que malheureusement, les autorités incompétentes, ad k-wten ad teǧǧeḍ, ur tesɛiḍ même pas le droit ad terwleḍ. Ma i d-kksen tiṭ, c'est-à-dire, même imeṭṭawen, t'as pas le droit. Acu yella kra tzemreḍ ad ɣ-t-id-tiniḍ nniḍen? Ouais, justement, je tenais juste, parce que il faut savoir que mačči weḥd-i lliɣ, nekkini juste j'ai fait ccɣel l'étincelle. Je voulais remercier surtout les gens i d-ikotizin, i d-iṣeddqen Anis, que ce soit dagi, que ce soit di tmurt. Ah, la caméra zdat, remercie en face. Voilà. La une. Voilà, bon, je voulais remercier yakk wigad i d-ikotizin pour Anis et wigad i d-ikotizin pour les autres personnes, ainsi que les gens i ixeddmen di l'hôpital. Bon, ils voulaient pas, ur bɣin ara ad citer le nom-nsen. C'est tout à leur honneur. Voilà, je leur rends un grand hommage. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Wa ncallah ad ḥlun akk wigi d atmaten-nneɣ. Et merci beaucoup. Et merci à Mekhlou pour l'invitation, parce qu'il a été sensible à la cause-agi. Ad s-yeɛṭik ṣṣeḥḥa du fond du cœur. Isem-is Ḥakem Suleyman. Ḥakem Suleyman. Voilà. C'est normal, ad k-d-iniɣ ṣaḥ, ṣaḥ. Rriɣ le bandeau-agi depuis ahat 1 heure neɣ acu, je jure, j'ai le vertige, yettezzi leɛqel-iw, c'est pas facile. Imagine quelqu'un à l'âge de 20 ans, à 22 ans, ad tɛeggbeḍ akkagi à vie, c'est pas facile. Je te jure, là, j'ai le vertige, yettqerriḥ uqerru. C'est pas facile, donc on ne peut qu'être solidaire, akken qqaren. On encourage wiyaḍ nniḍen ad xedmen d'autres cagnottes, parce que sont des dizaines. Donc, voilà. Ayen d-nefka drus. On lance un appel aux autorités incompétentes bac ad ssasehyen kan les procédures administratives ɣef le visa. Au moins dagi ad dawin. C'est tout. Voilà. Neḍlim a xayes? Non, non, je ḍlimeḍ ara xayes. Non, ma neḍlim. Asubsi a gma, la kra tesɛiḍ nniḍen t-id-ternuḍ, neɣ un petit rap, neɣ un petit, Ah oui, si ça vous fait plaisir, ad nexdem un petit a cappella, a cappella, s la musique neɣ bla la musique? Bla la musique, donc, maɛlic. Sans musique à l'artiste, hein. Ouais. A cappella. A cappella. Ok. Ouais, c'est bon. Quand tu veux, c'est là. Ddeḥyuɣ-awen-d a Lwennas, mi ḥwaǧen-aɣ d-ssawlen, tebɣam ad tebnum lsas, lawan ad teldim allen, lebḥer akken ad yers, labud yiwwas ad ithewwel, ngurɛed ifaḍ lkas, mi tiṭ n lḥeqq tedderɣel, ad yerḥem Rebbi Dda Sliman, ur yenṭil deg wakal-is, Fransa teffeɣ s uḥlalas, mi guran-aneɣ-d arraw-is, tirgza tenza s udrim di lbankat n Fransa n Swis, ɛefsen f nnif d lḥerma, mi ccna yesɛa imawlan-is, taceqquft-nsen tecbeḥ, mi fren-aneɣ les coulisses, ma telliḍ seg wid iheddren, ad k-d-ceggɛen la police, tameslayt-nneɣ tecbeḥ s Ayt Mangellat Lewnis, xas tettwawet tettwajreḥ, yeqqim yeǧhed uẓar-is, ul-iw yeččur, udem-iw yeqbeḥ, mi ara t-waliɣ deg lemri, nxuṣ lkura d tirrugza n Ccix Ḥmed Umerri. Amennuɣ gar yatmaten ar ass-agini ur tefri, neɛya neqber seg idammen, walit anida d-negri. Dédicace à toi, Mexluf. Tanemmirt, magnifique, c'est un plaisir. C'est une pièce de théâtre, ce qui vient de se passer actuellement, Lezzayer, là, c'est une pièce de théâtre. Voilà, c'est ça, c'est ça. Même nous, on peut pas faire plus drôle, plus décalé, am nihni. C'est ridicule, voilà. Wallah, là. Feḍḥent. Wallah, bzaf. Même scénario, yeɛya, scénario, yeɛya, c'est trop. Bzaf, wallah. C'est amateur. Donc, nesɛa yiwet la vidéo dagi, c'est pas une vidéo, mais c'est une photo. Moi, j'ai fait une, voilà, une image i ɣ-d-yusan, justement, parlant toujours dans le même. Wagi, ufiɣ-tt une photo, d aqcic, au début, ǧǧiɣ c'est un blessé. Finalement, aytmaten, c'est un artiste peintre i d-yusan si Xencla. Il a fait un masque-agi, c'est comme si, c'est-à-dire, d allen-is i d-iqyan, plus le portrait-nni, iruḥ ad d-imarci di Bgayet, si Xencla, imaginez, si ṭṭerf à l'est, iruḥ-d pour soutenir, pour apporter son soutien aux victimes i yellan, surtout di Bgayet, bon, netta iruḥ-d ar Bgayet ass-nni. Donc, c'est un artiste à encourager daɣen, c'est un geste honorable. Mi t-walaɣ la première fois, choqué. Tellement c'est bien réussi, le masque-inna, choqué. Daɣen, choqué une deuxième fois, mi s-yabli, c'est un artiste i déplacé si Xencla arma d Bgayet pour soutenir les gens blessés. Swaswa. Et ce qui est bien, on a remarqué kul yiwen amek il a soutenu la cause-agi. Que ce soit par les selfies, xedmen le geste-agi, que ce soit par l'argent, l'artiste-agi aussi yexdem un magnifique geste. Voilà, المهم yelḥeq le message u ad d-yawi Rebbi leṣlaḥ, inchallah. Voilà. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ yiẓri!